Bangphu itum manpeng alangli kachopha do. Alangli ke la Karbi Jutang Asong kongchunbang abarim lo. Lapen non amei phuta do te phuta lo. Lasi alangli Soi Rongpi aphanta itum choro. Lasi non abangke itum amei phu pen nanglo, alhi aphan kachola si itum pajirkoklo. Lasi nangthur pen kopine kapangjari aphan ilitum amei phu aphansi neli chonjori ponlo. Amei phu dunde. Kardom Bentha o Karbi Anglong. Kardom Bimbo ha. Kardom Bentha o Karbi Anglong. Kardom Bimbo ha bisana o Bimbo. Kardom de uri do uri longse. Kardom de uri do uri longse. Longsepi, uchepi, klengdun klengsarpo an. Kardom Bentha o Karbi Anglong. Kardom Bimbo. Habe Bimbo sarlar an. Masapi hemali pi an. Nangsing nangsang det sangtum banta. Nang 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 salam ke an. Bangli nang nang. Bajar Sosai ningkan bikera thokmet lo. Lo kali kalang social media along hetan lo, pati penang social media atum lo. Sila atum aphan neli kachingri abang lo. Karbi atum asar lamthe do. Je aso, apo mahang thek aso nang sunang si do, abang ke Karbi Cultural Society si do. Si 1974 si Karbi Youth Festival mahang thek lo. Aphi labangso registration ajoine festival amen nang register lo. Si parent body akenangsot doposi 1977 pini Arkoi thomkep ansi Karbi Cultural Society pen nang thek. Si laso alamthe pi aputhak kadokave media aphan, social media along ako nangpachethang piji aphan ne media ke nang chini parpiklo. Isi abang lahenlo, ilitum song alama theklonglo. Karbi akhei ke kaike ta sining alu reson silur siji. Kaike ta reng siji. Sining alu reson ma kibir ke. Thik ason si Karbi akhei ta vir ke. Labangso thik si. Ilitum song alama alir abang ta empon. Labangso song alama along ilitum Karbi akhei itum ajutan kebat. Labangso kachepaklang pon nang thek itum chenggur empon. Lapen ilitum chutuki jophe chutuki chonghoi akhei kinak si ilitum labangso chutuki chonghoi labangso arisim ason denlo, rupi rupi rutum kehum. Isi arisim densi itum ta bak si jale denlo. Si lahelo ilitum kadokave aphan ke. Lasi non neli pithihek pen kadokave aphan ke jingmuni kong kong. Non ningkan isi, ningkan kechok lo pulo tangte, ningkan jati lo tangte, Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin kato talon pon ko. Lasi penang phlikep ra sirkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje kato katalon kejut aningve abang ke ningkan phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje kato katalon pon ta pen phit ko. Lasi neli pining wale, ilitum Karbi akhei sining alir asonthot kevir un-e, asonthot si Karbi akhei pirthe sining alir tutik an, labangso kereng verji aphan Karbi akhei ajutan ajubat, itum apindeng sumpot itum alam itum separeng lonang, itum kadokave Karbi akhei itum verji, ilam pipon sing tole kabo kabo. Yo nangtum asoma, nangtum, yo, nangtum, sila bangso jutang keklem along, bangso keklem along, forum keklem along, forum keklem along. Yo, tiku abe nangji kena, abe nangji solar, abe nangji mosar, abe nangji, si nangtum kirim along. keklem song an, song along keklem an. Molo. Nang ne ong em. Asong hin thang re. Oh, phin, chiphin tha. Chiphin ningje. Chiphin ningje. Ta, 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 ta. Yeah. Theklo, Karbi Club along. Laso aphi abangke next year abang ta Karbi Club jamang pa theklo sita katalon abangke stadium along. Third year ahut abangke, labangke, Diphu la. Apor si hoilo, apor citizen si hoilo, apor Karbi Anglong. Youth Festival 1979 aningkan lo. Halaso pen aphi ke konatsi kepado ma pu abangke, abirta ke dunbom ta dunlongle, chepate dunlongle, athe halaso ke club pen apotsi bi ta bihek lang amat, dun-o longle, aphi